Bang, kalau buat urusan Raja Muda aja biar kata nih kaki jadi kepala. Ini kepala jadi kaki masih sanggup ayo bela-belain. Nah, apalagi palang pintu model begini. No, yang kape abang taruh sini masih sanggup ayo patah-patahin. Kolera, berarti tetap ini. Lah mau masuk? Abang tahu dalam rawe. Iya. Abang pasti tahu yang namanya ikan semana. Betul. Abang tahu semua yang namanya jaware. Tahu. Nih lihat, ayo buka permainan. Coba saya mau lihat. Musik. Ayo dah, saya mau lihat itu permainan. Bang, kalau kata orang kebon jeruk. Iya. Bulan jero jangan dihitung-hitung, baca rawinya kudu pelan-pelan. Iya. Ayo malu ambil arwahnya Bang Pitu. Kalau anak Betawi nggak bisa ngajar main pukulan. Jadi ente mau main pukulan? Musik. Ayo. Bang, dari tarakan kita kesemanan. Pulannya, jalannya. Abang mau punya gerakan, saya juga punya mainan. Abang mau lihat terus pukulannya. Keluarin.